Вӗренни ҫутлӑх теҫҫӗ пулин те халӗ пӑхма сӗнекен сюжетра мар. Етӗрне районӗнчи Тури Мучар ялӗнчи икӗ хутлӑ шкул 10 ҫул ӗнтӗ ҫынсен пуҫ ыратмӑшӗ пулса тӑнӑ. Ачасем унта 2008-мӗш ҫулччен пӗлӳ илнӗ. Унтанпа вара ҫурт пушӑ ларать. Туянакан тупӑнсан та ял халӑхӗ кӑмӑлсӑрланнӑ. Мӗншӗнне пирӗн корреспондент Леонид Петров вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Тури Мучар шкулӗ ҫӗнӗ урама пуҫлакан пӗрремӗш ҫурт шутланать. Ӑна 1991 ҫулта хута янӑ. Унпа 17 ҫул ҫеҫ усӑ курнӑ пулин те урам ячӗпе пӗр килмест. Ҫурт самаях юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Ялта ачасен шучӗ чакса пынӑран 2008 ҫулта ӑна хупма йышӑннӑ. Тепӗр ҫултан Мучар ял тӑрӑхӗн балансӗ ҫине куҫарнӑ. Вӗренекенсене Мӑн Чураш шкулне автобуспа турттарма тытӑннӑ. Ҫурта пӑхса тӑма хыснара укҫа-тенкӗ пулманран вырӑнти влаҫсемшӗн вӑл йывӑр тиев пулса тӑнӑ. Ҫулсерен нӳрелсе юхӑнса пынӑ. Ҫурта 2013 ҫултанпа сутма хӑтланнӑ, анчах та ӑна туянас текенсем тупӑнман. 15-мӗш ҫулта эпир икӗ раз тӑратрӑмӑр аукциона. Икӗ хутӗнче те вара пирӗн аукцион тухмарӗ, ҫак шкула илекен тупӑнмарӗ. Иртнӗ ҫул кӑна шкул ҫуртне виҫӗ хутчен аукциона тӑратнӑ. Усси пулман. Юлашкинчен вара муниципалитет йӗркеленӗ комисси ҫурта юхӑннӑ тесе йышӑннӑ. Вырӑнти пуҫлӑхсене вӑл ишӗлсе анса пӗр-пӗр инкек сиксе тухасран хӑратнӑ. Кӗҫех телее шкула туянас текен предприниматель тупӑннӑ. Анчах та савӑнӑҫ нумая пыман. Ҫурта пӑсса кайма шут тытнине илтсен ял халӑхӗ хирӗҫ тӑнӑ. Канӑҫ памасть, шухӑшлаттарать ҫак шкул ыйтӑвӗ. Мӗншӗн-ха пирӗн пуҫлӑх, сельсовет пуҫлӑхӗ Лидия Андреевна, депутатсем Короткова Валентина, Иванова Василий, мӗншӗн вӗсем пирӗн ял халӑхшӑн аллисене пусса панӑ ҫак шкула ҫӗмӗрме, ҫак шкула илсе тухса каймашкӑн хапӑл тунӑччӗ. Килсе пӑхмашкӑн хапӑл тунӑччӗ швейный цех уҫмашкӑн. Эпир халӑхпа ҫавна питӗ савӑннӑччӗ. Пӗр общественный здани, пӗр шкул юлнӑ пирӗн. Мӗншӗн тесен ФАП и клубне 100 ҫул каялла тунӑ. Ҫавӑнтах паян-ыран вӑл, вӑл мӗн, ҫурт йытӑнса анать. Ҫавӑнтах эпир выбор ирттеретпӗр. Пӗр ҫак кирпӗч ҫурта сохранить туса хоть ҫавӑнта выборсем тума май пулсан питӗ лайӑх пулмаллаччӗ. Халӑхӑн шухӑшне калас килет. Ҫак халӑх калать, ҫак шкула сӳтсех каяҫҫӗ пулсан, вара эпир ҫак Мучар поселенинчен ял халӑхӗ уйрӑлать. Референдум ирттеретпӗр. Вара ҫак кӳршӗ сельсоветсене, сельский поселенисене эпир вӗсенчен ыйтасшӑн пире вӗсем йышӑнма. Чӑн та, халӑхра пӗр шухӑшлӑх ҫук. Хӑшӗсем ҫак лару-тӑрура хамӑрах айӑплӑ теҫҫӗ. Малтан ҫак шкулта туберкулезный диспансер уҫас тесе шутларӗҫ. Вӑхӑтра, хӑйӗн вӑхӑтӗнче. Ун чухне шкулӗ те йӗркеллехчӗ ӗнтӗ, ҫавӑн пек хальхи пек йӑтӑнса та анманччӗ. Но ял халӑхӗ хирӗҫ пулчӗҫ. Хӑш-пӗрисем пӗтӗм ҫынсене алӑ пустарса ҫӳрерӗҫ, вӑхӑтра ма уҫмарӗҫ. Ӑна уҫнӑ пулсан ФАП та пулатчӗ пирӗн, врач та пулатчӗ пирӗн, тен, ҫулне те туса паратчӗҫ пуль. Ҫынсем яла инвестор килсе пӗр-пӗр предприяти уҫасса кӗтсе пурӑннӑ. Тӗрӗслӗх шыраса вӗсем район прокуратурине ҫырупа тухнӑ. Прокуратурӑна Етӗрне районӗнчи Тури Мучар ялӗнче пурӑнакансенчен иртнӗ эрнере эрнекун ҫӑхав килнӗ. Ҫак ҫӑхав тӑрӑх эпир уйӑх хушшинче тӗрӗслев ирттеретпӗр. Унта саккун йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсене тупса палӑртсан прокуратура енчен йышӑну пулӗ. Халӑх пӑлханнине кура шкул ҫурчӗ паян вырӑнтах ларать. Унпа малашне мӗн пуласси хальлӗхе пысӑк ыйту. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.